janvier 2005, j'ai présenté mon récital au Forum Léo Ferré à Ivry. Le Prest vint plusieurs fois en voisin. Un soir, après que j'eus chanté, il me tendit une feuille de papier. « Je viens d'écrire ça en t'écoutant. » Bon. Rentré chez moi, je découvris ces vers pas terminés, griffonnés dans le noir et dans le désordre, mais une chanson écrite aux trois quarts tout de même. Je décidai de terminer le travail, et c'est la chanson qui s'intitule « Aux funérailles, aux funambules », car ce funambule ressemble à Le Prest. Aux funérailles, aux funambules, chacun viendra poser l'enclume. Le pape apportera sa bulle, et malgré la grève du rail, cyprès du cyprès et de l'onde, chacun viendra asseoir son monde et boire à cet enfant trop beau, tombé de haut. Chacun viendra lever son verre à nos amitiés libertaires, aux étoiles qui vont se taire dans la main du grand diamantaire, à toutes ces notes futiles, à nos ardoises sur nos tuiles, à nos comment et nos faut-il écrire la chanson de plus, qui crie au fond de l'autobus, et aux vers trop vite bu, aux amitiés trop vite lues, au rythme trop vite perdu. À la prochaine, mon amour, à toi seul, dont les mains courent sur mon ardoise chaque jour, à la prochaine, à toujours. Je cache en mes doigts consumés un âcre parfum de fumée dans les ruines du verbe aimé, une ultime rime à toujours. À nos amours, à la prochaine, mon amour, la prochaine où sont semées nos plumes, nos belles années, à tous les mots durs à manier, le malheur qu'on n'a pas volé, la beauté qui nous a brûlés, et à nos amours, mon amour. Or, voyez, c'est son meilleur tour, quand il tombe au milieu de vous, le funambule, il n'est pas fou. Il a très bien choisi son jour. Est-il mort? Non. Il dort, il tremble. Dans son sommeil, il parle, il semble, il dit. Si nous restions ensemble, ici, amis, j'y voudrais mourir pour toujours.